Hola, hola chicos, buenos días. Ay, perdón, buenos días, buenas tardes y buenas noches. Se me anda cayendo el celular. Espero anden teniendo un día muy bonito, amiguitos. Aquí les traigo cómo son los cantos verdaderos de sirena. This is how real singing mermaids are, guys. Hello, everyone. Okay, I'm gonna try to do it as fast as I can. I'm gonna let the video run. I only recorded like 48 seconds so you guys can hear that. And then show you what I can see in there, okay? There's a beautiful guy there, or a girl, I don't know, but I saw her. Ok, chicos, aquí está, miren. Les voy a enseñar cómo se escucha. Escuchen los sonidos de los cantos para que les vean, ok. Bueno, ahí vamos, ¿eh? Can you hear me? Escuchen. Y miren dónde está la Yo, mera that shit orillita was del barco. instantaneous, bro. Chequen I eso. gotta watch my step out here, man. De verdad que sí, tiene que God tener damn. cuidado. Mírenlas, allá andan atrás, mírenlas, mírenlas. Did you see them, guys? Look at them. All those that are over there. Those are them. Did you see them? 1, 2, 3, 4, like 1, 2, 3, 4. Where are you? And then here. Oh, that's over here. Wait, no, now Escuchen it's cómo se there. oye. Mírenlo, ahí viene, mírenlo, mírenlo. ¿Sí lo vieron? Mírenlo, mírenlo, mírenlo. ¡Ay, está hermoso! Ese no es agua. ¿Sí la vieron? Eso no fue agua. Can you hear me? Esto es muy padre. ¿Sí ven eso? Ahora Yo, vean. that shit was instantaneous, bro. Ahora ahí viene. I gotta watch my step out here, man. God There he damn. comes. The beans, okay? Look. Believe it or not, guys, these guys are them. Right here, right here, right here. And someone in there. And there's so many of them. Hay muchos, chicos. Hay muchos. Miren. Miren, aquí. Ese también es, aunque no lo crean. Ahorita lo vamos a ver, miren. Pero el que está del otro lado, the one on the other side, is more noticeable than these guys. Look. Ahí. Vean. That's over here. Ahí Wait, me no. pasé. Hold on. Yo, that shit was instantaneous, bro. I gotta watch my step out here, man. Vean, vean, vean. God damn. Si ven estos de acá, aunque no se miran mucho ahorita, pero ahí están. Nomás que están escondiditas. Bien escondiditas. Ay, Dios. Okay, guys, look. Now let's go see the ones. You see those there? See? How come they're just gonna come out like that? I mean, the waves are on the other side. You see that? And then look at this one. This is the weirdest wave ever. Oh, that's over here. I'm about to zoom it in. Wait, no, now it's there. Look, right here. Oh my God, there he comes. There he comes. Okay, let me zoom it out more. Okay, there. You see that? You see it? Did you see that, guys? ¿Sí lo ven? ¿Sí lo ven? Ok, miren. Ay, ay, ay. Ok, vamos más. Ay, perdón, guys. Oh, that's over here. Wait, no, now it's there. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Ay, Dios. Ahí mero. Véanlo, ahí está. That's it, right there. Look, ahí ya se le miran los ojitos. ¿Sí lo ven? Yo pensaba que no lo iba a captar. ¿Sí lo ven? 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 Ok. I think ese es un guy. I think that's a guy, chicos. Ese es un muchachito, se me hace. Or I don't know. Vean. Look. ¿Sí lo ven? ¿Sí logran verlo? Ay. Right there. Su carita tan bonita. That's the little face. Beautiful. Okay, guys. Let's keep looking at that one. Un poquito para atrás. Ahí está, miren.
Miren cómo sale, miren. ¿Se lo ven? ¿Se lo ven? ¡Ajá! Vean eso, chicos, que ven ahí. Pero es casi todo. I don't know. Ay, ay. ¿Sí ven, chicos? Miren. Pero luego ya se hace todo su cuerpecito. Es eso, todo aquí. Es el... ¿Sí ven? Qué bonito. Y por ahí andan otras, nomás que pues ya no les quiero mostrar tanto, ¿verdad? Ok. Sí. Bueno, chicos, eso era todo. Nos vemos, bye bye. Chicos, ahora miren, ya no voy a decir nada en inglés porque ella está hablando en inglés. Esta chica investiga mucho también a Saus, a mi amigo Saus, al morenito. Vean esto, ni ella se había dado cuenta, ni yo me había dado cuenta, pero alguien más de suscriptor le dijo que se oía como que la sirena cuando le canta le dice que salte para él. Jump for me quiere decir salta por mí, por favor. Entonces esto está extremadamente fabuloso. Aquí va el clip y ya ustedes lo escuchan y ya es todo lo que les voy a dejar, amiguitos. Bye bye, ya nada más que se acabe y así va a quedar, ¿ok? Chaito, bye. I really thought we'd seen everything when it comes to dissecting sources videos. So how did we miss this? The two things that you guys pointed out to me in this video was the big light coming up from underneath the water and how in the beginning it sounds like it said, jump for me. Did you hear it? If yeah, I'll play the video again. What? I really thought we'd seen everything when it comes to dissecting sources videos.